Soyez la bienvenue dans le nom de Jésus-Christ. C'est aussi nous live sur notre page de Facebook aujourd'hui. Et avan ki mo al de lavan, mo anvi dir zot sa. Mo pou explik zot kelke mo, kelke parol ki sa kapav ed zot. Coucou spécial à tout bann ki finn branche, bann nouvo, bann nouvel, que Dieu vous bénisse et que la grâce de Dieu vous accompagne. Amen. Aujourd'hui, nous sommes là pour notre réunion de l'enseignement de la parole de Dieu. Wi, se sa ki mo ti anvi dir zot, se ke a sak fwa ki nou loue, adore, sirtou kan nou adore, kan nou rant dan laprezans de Die, nou resours noumem. Dir nou resours noumem. Amen. Mo explik zot. Lakoneksion ki konekte nou avek Die, lakoneksion ki konekte nou avek Die, se Lespri Bondie. Amen. E azordi, nou lespri li konekte avek Die, me kan nou ador Die, se kan nou vinn devan li, nou pe ador li, nou konekte avek li. Amen. Se enn dan bann rezon kan nou adore, kan bann moman de difikilte, bann moman kan nou pas bann moman adore, loue, adore Bondie, kan nou resorti, nou santi nou kelkepar fortifie. Nou kapav fizikman finn abat, me selman spiritielman nou fortifie. Me azordi ki nou kapav pas letan dan laprezans de Die. Amen. Amen. Zot amen? Amen. Amen, amen. Ceux qui à la maison, Dieu vous bénisse. Aujourd'hui, nous sommes dans une réunion de l'enseignement de la parole. Et aujourd'hui, on va passer directement à la parole de Dieu, lecture de la parole, nous faisons une récapitulation. Et puis, quelque part, nous rentrons dans l'étude d'aujourd'hui. Amen. Dir, il est important d'apprendre. Il est important d'apprendre. Dir, il est important d'apprendre. Il est important d'apprendre. Amen, amen, amen. Mo ankouraz zot, Dieu vous bénisse. Nou ouver la Bib dan liv de 1 Jean, 1 Jean, épître. Pa Lévanzil, épître. Épître de Jean. 1 Jean, chapitre 1er, le verset 1 à 5. Le livre de 1 Jean, le chapitre 1er, le verset 1 à 5. Amen. E seki finn zwenn nou an rout, nou finn koumans enn seri letid ki nou apel li Day to Day, ok? E Day to Day, ki nou pe fer dan Day to Day? Nou pe rebros enn tablo antan de lakretiente, rant dan bann baz, e sirtou konpran, get sa, la de trwa semenn la, e semenn dernie, nou finn tous enn size ki apel labi. Amen. Boukou de fwa, nou trap enn labi san ki nou kone. Me osi, kelkepar, boukou de fwa, antan nou kretien, boukou de fwa, nou gagn bann kestion avek bann frer, bann ser, ek osi bann kikenn ki pa konn Die. Me li osi inportan ki nou ekip noumem. Amen. E labaz ki nou ti rantre ladernie fwa, se ke, e dan le liv de Jean, le chapitre 15, kot la ti ena Philippe e mem ti ena Thomas ki finn vinn anver Zezi Kri, dir, "Seigneur, montre-nous la voie." Tou sa tan ki bann la ti avek Zezi Kri, zot finn poz bann kestion ki kelkepar, li fer nou al reflesir, se ke li inportan, mem de baz, ena de fwa, nou som de zimin, nou kapav bliye. Amen. Me la, kan Zezi Kri pre pou retourne, nou ratrape, nou reprepar nou pour la venue de notre Seigneur. Le livre de 1 Jean, chapitre 1er, verset 1 à 4. Mo fer lalektir, letid azordi, li santre, kouma nou dir, apartir de semenn dernie, sur la parole de Dieu. Ce qui était dès le commencement, ce que nous avons entendu, ce que nous avons vu de nos yeux, ce que nous avons contemplé, ce que nos mains ont touché concernant la parole de vie. Car la vie a été manifestée, nous l'avons vue, et nous lui rendons témoignage, et nous avons annoncé la vie éternelle qui était auprès du Père et qui a été manifestée. Ce qui nous a vus et ce que nous avons vu et entendu, nous l'annonçons et à vous aussi, afin que vous, vous soyez en communion avec nous. Or, notre communion est avec le Père et avec son Fils, Jésus-Christ. Le verset 4, et nous écrivions ces choses afin que notre joie soit parfaite. Eski nou kapav rann gras a Die? Amen. Zot osi à la maison, on rend grâce à Dieu ce soir pour la parole de Dieu. Papa, ce soir, dans le nom de Jésus-Christ, Père, mo pa pou kapav fer nanye san twa. Seigneur, mo priye twa pou set reynion, pran kontrol, Saint-Esprit. Mo priye twa, Papa, pou la lecture de la parole, l'enseignement de ta parole. Mo priye twa pou seki konekte, seki branche avek nou, Seigneur Dieu. Ceux qui sont à l'église, bénis, Seigneur. Saint-Esprit, mo deklare ki nou pa pou kapav fer nanye san twa. Lord, put your words in my mouth. Let your words be like fire, and the people that listen be like wood it consume. Lord, mo priye, mo dir twa mersi pou azordi. Mo kont boukou lor twa, Saint-Esprit, e pou toultan, parski to finn dir dan to parol, san twa, nou som rien. Dans le nom de Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Vwala, mo fer enn rekapitilasion. Amen. E seki nou ti pe fer semenn dernier, nou pas lor enn size e nou finn explike kot Labib sorti. Amen. Nou finn explik lasemenn dernier sur Revelasion. E zot exkiz mwa, mo kapav pran tro letan pou explik bann recap, e seki finn mank lapredikasion, zot kapav retourn par deryer, zot gagn li sur YouTube e zot kapav ekout li. Amen. E dan Larevelasion, le degre de bann revelasion, nou finn al konpran kot Labib sorti, se enn manuel pou notre vi. Nou finn gete semenn dernier, se kwa Labib? Labib, se enn liv divin ki amenn enn mesaz divin. Li reflekte le but de Dieu. Amen. It reflects the purpose of God pour limanite. E osi ke li predir le fitir avek presizion. Amen. Quelle est la différence, semenn dernier, nou ti gete, ant Labib e lezot liv relizie? Se le pli ansien liv ke listwar finn kapav note. Deziem, letan ki finn ekrir sa, bann-la finn ekrir sa o tan de Moiz, ke se fe anviron plis ki 4000 an ke se liv-la li existe. E swiv mwa, set liv, li finn ekrir par 35, plis ki 35 oter, e kelkepar dan diferan, mo pran lexanp, diferan landrwa, diferan lepok, finn ekrir enn liv, e kan met tou ansam, li koumadir enn sel liv ki montre koman le sali de lam li bizin ete. Amen. E mintnan osi ke kelkepar, konsernan bann liv, bann lezot liv ki mo pa le mansione, me bann liv-la kelkepar, li parl de bann mit. Me Labib finn dekrir e finn montre ke le liv, li bann kiksoz reel finn arive. Lamer Rouz vre finn ouver. Amen. Lark de Noe, bann-la finn trouve. Bann-la finn trouv bann osman de Goliath, finn trouv so bann lark ki existe, li touzour existe an Zerizalem. E zot tou dakor ke mem lasians finn dir, finn krwar, e listwar finn prouve ke Zezi Kri bel e bien finn marse lor later. Amen. Amen. Li pa enn kiksoz ki tir dan ler. E se, azordi, seki pli inportan, ke set liv, malgre ansien, li pe touzour port bann bon nouvel e li pe transform lavi de toulezour de bann kikenn. Amen. Amen. Nou ti get sa bien profondeman semenn dernier. Amen. Et aujourd'hui, qu'est-ce qu'on va faire aujourd'hui? Ki nou pou ansegne? E azordi, kouma nou ti parle kelkepar semenn dernier, nou pou rant azordi koman Labib a ete konpile. Nou pou tous azordi, se lobzektif ki nou pou fer. Alafin de se mesaz, zot kapav konpran kot nou pe ale e ki nou pe fer. Amen. E seki e alaryer, mo kapav dir zot, zot kapav deplase, met zot, parski nou pou servi prozeksion enn tipe plis azordi. Me fer enn demars, zot kapav gagn prozeksion e pou zot kapav swiv. Amen. Mem osi seki alamezon, zot kapav servi li. E nou pou gete koman bann liv finn et konpile. Nou finn osi, nou pou al osi regarde, ena bann sertin liv, li inportan, dir li inportan. Li inportan. Li inportan ou ena konesans. Si enn zour enn kikenn vinn avek ou, vinn dir ou koumsa, ena bann liv finn retire. Ok? Bon, nou pou rant ladan, ki bann liv finn retire, kifer finn retir bann liv, poukwa sa Labib, mo koz li fran, ena sa Labib la, li diferan de bann Labib de katolik romin. Amen. Avek respe, mo pe dir sa, hein, nou pa pe kritike, lwin de la ki zame nou pou kritike. Me poukwa ena enn Labib ki bann-la apel li Tobit, ena enn Labib ki azordi nou la, nou pe lir 66 liv, ki Labib mo bizin swazir, ki Labib mo bizin pran referans, on va regarder aujourd'hui. E alafin, azordi, ti ena bann kestion ke boukou de bann ansien, mem bann nouvo ki pe vini, kouma mo bizin Labib, kouma mo pou lir, kouma mo pou fer enn plan de lecture de la parole. Amen. E sa, li konsern mem bann ansien pou azordi. Zot la mem? Amen. Hey, zot la? Amen. Mo kone zot pe swiv. Mintnan, nou pou rant enn tipe teknik dan la parole de Dieu. E azordi, mo ankouraz seki alamezon, pran enn plim, enn papie e gard zot kaye pou zot kapav fer referans de la parole de Dieu. C'est une réunion de l'enseignement e nou pou rant sur l'enseignement de la parole. Amen. Amen. E azordi, nou pou al gete se kwa Labib. Nou koumans a zero. Labib, BIBLE. Amen. An grek, nou apel li ta biblia. TA espas biblia, BLI, biblia ve dir le mo angle the books. Ok? Se le liv. Dan Labib ki nou pe koze, Labib ki nou, nou swiv, Labib ena 66 liv. Konbien liv ena? 66. 66 liv, ok? Dan sa 66 liv la, ok, sa bann liv la, li finn et swazi, ok? Mintnan, de kiksoz avan ki mo al de lavan pou explik zot. Amen. Ok, 39 liv dan Lansien Testaman, 27 liv dan le Nouvo Testaman, ki li fer 66 liv. Amen. Li inportan de savwar enn bann kiksoz avan ki nou al de lavan. Mo finn ekrir li laba, e zot kapav pran not, zot kapav ekrir, e sa pou ed zot boukou. Les Écritures, ok, a été écrit. Seki nou pe trouve la a été écrit par le Saint-Esprit. Swiv mwa, mo explik zot. Amen. Mo pran lexanp. Fek ma dir enn dimoun sa, li pe ekrir Labib. Enn dimoun ki ekrir enn liv normal, li pou ale, li pou pans dan so limazinasion, li pou ekrir. Ok? Zot tou kone ke Moiz ti trouv Die fas a fas, 40 zour, 40 nwit, e kelkepar, li gagn larevelasion. Regard mwa bien, le liv de Ebre, li dir koumsa, Moiz finn et instri kouma pou konstrir le tabernak, parski Die finn dir li, konstrir li dapre le model mo finn montre twa. Setadir ke kelkepar, ena enn tabernak ki lao, e le model ki Moiz finn trouve, finn reperkit li anba, e li finn kre parey kouma Die finn dir li. Me zot vreman bizin konpran ke le revelasion de sink premie liv, tann mwa bien seki pe pran not ekrir. Le sink premie liv, nou apel sa le Pentateuque. PENTATEUCH. Le Pentateuque, c'est le cinq premiers livres de la Bible, a été écrit par Moïse. Ok? Mo pe al dousman, mwa dousman, zot tou kapav swiv mwa. Atansion, pa dir, mo pe al inpe tro vit. Le Pentateuque, c'est le cinq premiers livres. Zot tou inn tande ke bann Zwif, zot lir le Torah, TORAH, ok? Se sa mem, le Pentateuque e le Torah, se lamem afer. Ok? Se zot bann lekritir ki zot pran boukou, e pardonn mwa de le dir, les Juifs passent des heures à des heures d'étudier la parole. Parski pou zot, se la pli grann soz a fer. E zot ena enn respe, pardonn mwa, mo pou bizin dir li, avan ki zot tous le sink lekritir, le sint lekritir de zot, le Torah, zot pran enn bin, zot sanz zot linz, epi zot tous sa. Waw. Ladisiplinn. Amen. Bon, kontigne. Les Écritures a été écrites par le Saint-Esprit. Tann mwa bien, enn dimoun kan li ena pou ekrir, li ekrir dan so limazinasion. Me le Saint-Esprit finn gid sa bann dimoun la pou ekrir seki Die ena pou dir. E sa, nou apel sa enn inspirasion. Seki pe ekrir, nou apel sa inspirasion. Linspirasion, se kwa? Le Saint-Esprit dir a lom, dir li koumsa, non, ekrir sa, non, se pa bon, sanz, met sa mintnan. Zot finn et divinnman gide pou ekrir bann kiksoz. E se sa ki koz ladiferans. Poukwa ena bann mit? Parski serten personn finn retir sa dan so panse. Me poukwa ena bann verite? Mo pran lexanp Ezai. Ezai pe predir, ziska azordi, Ezai pe predir bann kiksoz ki ena pou arive. Amen. Le zour ki zot pou trouv, e le liv d'Ezekiel li arive, e lager de Gog e de Magog, ce sont des choses ki fini dir. Comment se fait-il? C'est le Saint-Esprit qui parle, qui inspire les hommes pour écrire de la part de Dieu. Zot pe konpran mwa? Amen. Deziem kiksoz inportan de savoir, se ke Die finn swazir bann kikenn spesifik pou donn linspirasion a sa bann oter la. Die finn swazir, Die finn plas bann kikenn, e se pa tou lemond ki finn kapav fer sa. Tou seki mo pe dir la, taler zot pou pran li an konsiderasion parski li inportan de savoir. Mo kapav al de lavan. Amen. Mintnan, ena dan Labib, nou Labib ena 66 liv. Me zot kone, li inportan de konpran, mo pa per pou dir li, ki ena bann lezot Labib kontenir bann lezot liv. Seki pa kone, zot gagn drwa aster kone. Ok? Seki pa kone, li bon de savoir, parski poukwa? Demin, zot pe asiz parmi bann dimoun, dir koumsa, to kone, mo fek lir le liv de Tobit, mo fek lir le liv de tel zafer, mo lir le liv d'Ecclésiastes, mo lir, mo dir, me sa n'existe pas, me poukwa to pe lir enn Labib? Mwa, mo pe lir enn Labib. Li inportan de konpran ki Labib nou bizin swazir. Nou pou get sa enn ti moman la. Amen. Mintnan, sa 66 liv la, se bann, mo pou vinn lor la, me selman mo pou explik zot, ti ena bann liv ki bann la pa finn permet ki rant dan Labib. Ok? Mo pou donn zot sa bann liv la. Ok? Ena, ofet, ti ena 11, trwa sont interdites, setadir li fer 14 antou. Zot pe swiv mwa? Pa gagn traka. Pa bizin fatig zot avek sa, donn mwa kelke minit, mo pou explik zot. Les livres qui n'ont pas été permis, mo pou vinn lor la. Donn mwa kelke minit osi pou explike kouma bann la pa finn permet sa bann liv la, ki ena dan sa bann liv la, nou pou al gete, mo pou donn kelke lexanp. Ena le Prière de Manassé, The Song of the Three Holy Children, ok? E listwar de Susanna. Sa trwa liv la a ete konpletman interdi, ok? Epi nou ena le liv de 2 Esdras, mo finn ekrir li laba, le liv Enok, ok? Nou ena le liv d'Ecclésiastes ou Sirach, le liv de Wisdom, ok, ki la sagesse, 1 Maccabée, 2 Maccabée, le livre de Tobit, le livre de Esther, 2 Esther, le livre de Bel et le dragon, le livre de Judith, le livre de Baruch. Ok? Ena bann sertin lekritir ki kelkepar, nou apel sa bann liv apokrif. Ok? Ekrir. An angle, nou apel sa Apocrypha. An franse, nou apel sa apokrif. Apokrif, le mo grek d'apokrif veut dire hidden. Ok? Kase. Apokrif. Mo donn kelke minit, mo pe trouve zot pe ekrir. Mo pa pou al vit. Si bizin koup mesaz, nou koup mesaz. Me zot pou vinn inpe, nek mo pe permet par lagras de Die, relas bann informasion, mem seki a la mezon, me zot pou trouv li enn ti moman inportan de savwar sa bann kiksoz la. Amen. Nou ena 14 liv, ok? Ena lezot liv ankor, me mo pa finn nom li parski li pa aplikab. Ok? Mo pran lexanp, ena bann liv ki bann la anvi azoute, me selman, donn mwa kelke minit, mo pou explik zot. Ena sa bann liv la, seki pe pran not, ekrir, ok? Sinon, a la fin di mesaz, zot kapav apros mwa, mo kapav donn zot bann liv la. Bon, si mo pa pou kapav tro atarde, e seki a la mezon, mo pou demann lekip alaryer, toutaler, nek avoy enn ti mesaz lor comments pou zot kapav kone ki bann liv a ete azoute. Mintnan, swiv mwa. Me frer, me ki ete sa apokrif? Ok, res avek mwa la. Ki ete sa apokrif? Kifer bann la ena zis 66 liv dan nou Labib? Aster nou koumans rakont listwar. Ok? Get mwa, li inportan. Mintnan, kisannla finn konpil sa Labib la? Lontan nou tou dakor, o tan de Zezi Kri, Zezi ti asiz dan letanp, se exakteman, se dan le liv de Lik. Mo pou donn zot laversion de Labib enn ti moman. Le liv de Lik, kot kelkepar Zezi ete asiz dan letanp, bann la finn pran le roulo di liv, finn donn sa a Zezi Kri, Zezi Kri finn lir. Lontan, Labib, se te an roulo. Setadir ke sak liv, se te enn roulo. Bann la deroul li ki nou apel li bann maniskri. MANUSCRIPT. Ok? Se son bann maniskri. Sa vedir bann la ti bann roulo, e bann la ti pe ouver, e bann la ti pe lir. Me firamezir, kan nou finn evolie dan lasosiete, finn ariv enn moman kot bann la finn gagn bann masinn fotokopi, e bann la finn koumans kapav konpil Labib. E zordi, li boukou pli fasil de trouve enn Bib. Mintnan, se lontan pa ti ena sapit, verse, me avek letan, bann la finn koumans azout sapit ek verse pou nou zordi, nou kapav fer bann referans de laparol de Die. Akoz sa ki zame nou tir enn verse an deor de so kontex. Amen, parski se te enn roulo. Tann mwa bien, swiv mwa. Kisannla finn konpil Labib? Mo vinn lor la, nou apel li bann per de legliz. Ok, pa mon per. Mo pa dir mon per. Okenn moman mo pa dir mon per. Se son, nou apel sa an angle the church fathers. Se kwa bann per de legliz? Lontan ti ena bann maniskri, tann mwa bien, swiv mwa, fer koumadir zot tou dakor avek mwa. Nou ti ena Lansien Testaman, vini, epi finn ena Nouvo Testaman, le dernie liv a ete ekri par Jean dan lezane 90 apre lamor de Zezi Kri. Me mo vreman krwar ki apre sa, bann la finn trouv enn ta roulo devan zot. Li dir, kouma nou pou azout sa aster? Se bann church fathers, se kan tou bann apot finn mor. Mo pran lexanp, pou zot kapav konpran church fathers. Fer koumadir, mwa enn kikenn mo pe pres laparol de Die. Ok? Fer koumadir mwa enn apot. Mo konpran mwa bien, mo dir fer koumadir. Ok? Atansion, mo pe dir fer, pe dir li enn apot, apot. Fer koumadir mwa enn apot. Bann dimoun ki ti pre avek mwa, kouma zot koumsa. Zot tande, zot trouve, zot tann lansegnman, zot konpran li. Zot mintnan, kan lapot a ete mor, zot pran relev, se bann kikenn ki ti pli pre avek bann apot. Zot pli pre ek bann sint doktrinn. Zot pa finn azout, zot trouve, get mo pran lexanp. Si enn kikenn la nou vini, nou koz, koumadir, e mo pran lexanp, nou pe al ranz enn batiman. Zot kone sa dan zot latet, e enn legliz pe ranze, zot tou pe donn koudme, pe batiman. Li vivan pou zot. Me selman trwa, kat zenerasion arive, mo dir zot kouma, e, ena batiman, ki ete sa sima? Zot perdi. Me bann church fathers, se bann kikenn ki ti pli pre ki bann apot, zot antann, zot viv, nou apel sa the church era, dan lepok de legliz. Pa bliye lepok de legliz, premie legliz ki a ete etabli, se o tan des Actes des Apôtres. Zot tou dakor avek mwa? Amen. Finn ekrir sa biblikman. Kelke lexanp, mo pran lexanp, fer koumadir ena Paul. Zot tou dakor avek mwa, ti ena Paul? Paul pa ti extra kontan Timote? Ok? Paul, kan li finn donn tou seki li ena Timote, Timote finn pran tou bann kiksoz a Timote, me pou ariv enn zour, Timote ti bizin mor. Me kan Timote mor, tou bann kikenn ki ena ansegn pre, lerla, li pran seki li ena, li donn sa. Se bann kikenn ki pli pre ek bann apot. Se sa bann dimoun la ki konpil Labib. Ok? Kelke lexanp, kelke lexanp, li kapav pa tro pre, me li kapav dan lezane 100, lane 200. Kelke lexanp, nou ena Origène, nou ena Cyprien, nou ena Jérôme, nou ena Irenaeus. Pa gagn traka, pa ekrir. Zot kapav type, zot kapav rant lor Google, zot tape Church Fathers, zot pou trouv tou bann dimoun ki ti ti existe. Ok, relax, relax, relax. Ekout mwa, mo pa pou kapav fer otreman, mo bizin pas dan sa sime la. Wi, wi, wi. Ne t'excuse pas pour cela. Wi, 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 wi. Ok? Me li inportan de legliz de konpran. Lezanfan, lezwenn, mem lezansien. Demin, mo pran enn lexanp, li dir koumsa, "Ey, to Labib la fos twa." Mo pran enn lexanp pou enn ansien. Enn dir, "To Labib fos twa, ena boukou erer ladan." Me atann, nou bizin konn defann nou. Amen. Me mem ou pa defann ek ou labous, ou, alinteryer ou konviksion, ou bizin sir ki Labib la dir. Amen. Mo dir, mo ena tir, ena, mo, lefwa la, mo ti pe get sa sur YouTube, mo ena finn dir ke se bann la par expre inn tir bann liv, tann mwa bien, tann mwa bien, sa pou dir. Par expre, bann la inn tir bann liv dan Labib, pou ki kelkepar, bann la pe kasiet zot laverite. Enn dimoun vinn dir zot sa ki zot fer. Me ena lakonesans de seki nou pe ansegne azordi, li kapav enn tipe, li enn tipe, mo dir enn tipe, enn nivo enn tipe pli avanse, me selman ena sa konesans la, li pou ed zot boukou. Amen. Bien, nou pe retourn a lasours. Retourn a lasours. Amen. Mintnan, tann mwa bien, tann mwa bien. Nou pou rant dan liv Lapokrif enn ti moman. Me kouma mo pou explik zot mintnan kouma nou bann la ti bizin kone ki liv pou met ladan. Kouma bann la pou bizin konn sa? Bizin ena enn rezon, bizin ena enn, mo apel sa an angle, a rule, enn kriter. Bizin enn kriter pou nou kapav kone ki liv pou met ladan. Ok? Dan sa 66 liv la. Mintnan, sa kriter la, nou apel li an angle, the canonicity. Canonicity of the Bible, ki mo apel le kanon. Tann mwa bien, pa kanon pou bal, non. Savedir ke le kanon, se enn lareg, se enn fason ki bann la permet ki sa bann liv la rant dan Labib. Se kouma dir enn lareg, nou dir enn lareg. Lareg. Mo poz enn lareg la, si tou kiksoz al dapre sa lareg la, zot tou rantre. Me tou kiksoz ki al an traver, li pas akote. Pa gagn traka, nou pran plizier lexanp, zot pou al konpran. Mo pe bizin pas par la, mo redemann mwa, eskiz mwa, me mo pe kont boukou sur le Saint-Esprit pou zot kapav konpran sa, parski li inportan. Mem lezenn, mem lezanfan, parski zot pou fer fas tre biento avek enn zenerasion ki pou poz zot boukou kestion. Zot kone poukwa? Parski tou lemonn va liniversite mintnan. E zot pou gagne. Me si nou pena kiksoz pou defann, kiksoz pou nou, li pou vinn enn problem. Amen. Dir mo bizin ena zarm. Mo bizin ena zarm. Pou defann mo konviksion. Kouma mo finn dir, mo redir, si enn dimoun vinn avek ou, dir ou koumsa, inn tir liv dan Labib, pou pa montre twa laverite, ena boukou kiksoz bann la kasiet twa. Ena boukou kapav detourne. E pa bliye ki Zezi Kris finn dir, dan le dernie tan, mem pou ena bann eli ki pou et desi. Fer boukou atansion. Amen. Let's go! Zot pre? Amen. Mintnan, se kwa canonicity, ki nou apel le kanon, kanon, C-A-N-O-N, de Labib? Canon, nou apel sa an angle, canon, li inportan. Se bann gid ki montre, ki nou servi, bann kikenn, bann per de legliz finn servi pou kone si sa bann liv la bizin rant dan Labib e selon lavolonte de la bann revelasion. Wi. Amen. E mo pou mintnan explik zot le kriter. Premie kriter, li inportan de savwar. Premie kriter, se ke kan mo pran sa liv la, mo pran lexanp, mo, swiv mwa bien, zot pou konpran mwa. Mo pran lexanp sinp, mo finn rod de trwa ti zafer pou ouver zot lintelizans, enn ti moman mo pou met li la. Mo pran lexanp, mo tann enn listwar de Bel e le dragon. Se enn liv apokrif. Bel e le dragon, li rakont enn zistwar ki ti ena enn dragon, ti ena enn dimoun lor later. Me ki sa pou fer kan ou pou tann sa? Zot pe swiv mwa? Wi. Ok? Se enn liv mistik. Me dan kanon, le kriter de kanon, tann mwa bien, premie, li inportan de savwar sa, seki pe pran not, pran not. Kan lir li piblikman, li bizin edifie e zener bann kiksoz pozitif dan leker de bann kikenn ki pe ekout li. Amen. Premie. Ok? Kan pe ekout li, mo pa kapav met ninport ki liv, me selman premie zafer, kan lir li piblikman, li bizin edifie. Mo pran lexanp, mo pran lexanp. Zot konn bann let, bann epit ki finn ekrir. Zot trouve li adrese, Pol adrese a Timote. Kan li pe adres Timote, li pe dir Timote, me selman kan li pe dir Timote, li pe fer nou dibien. Zot pe konpran mwa? Deziem kiksoz, li dir mwa, Zan pe adres koumsa, a mo bann peti zanfan. Zot kone Zan kontan servi sa dialog la. Mes petits enfants. Parski kifer li dir les petits enfants? Parski li ti, zot kone poukwa? Dir mwa poukwa. Parski li tousel dan tou apot, li res vivan. E limem pli vie ki ena, e limem pli ansien ki ena, Savedir kan li pe gete, li dir tou so zanfan, mes petits-enfants. Zot konpran mwa poukwa li dir mes petits-enfants? Ok? Fuyez l'idolâtrie, mes petits-enfants. Parski li ti bien vie dan laz e bien avanse, boukou de matirite, e li finn mars avek Zezi Kris personelman. Amen. Mintnan, deziem, premie, se ki kan lir piblikman, li bizin zener bann kiksoz pozitif dan leker de bann kikenn ki pe krwar. Deziem, li bizin an akor avek le reg de lafwa. Ki sa vedir le reg de lafwa? Tou seki finn ansegne depi le komansman, les choses réelles ki pa'nn sanze depi lorizinn de laparol. Ok? Sa, this is called to agree with the rule of faith. Setadir tou bann kiksoz ki finn dir avan, li bizin an mem akor. Mo pran enn exanp. Si ena enn parol pe dir twa koumsa, to kapav pese. Me eski zot pe trouve li an mem akor laba? Non. Pran Zenez, rovini. Non, non, non. Li kontradir. Bon, mo donn de trwa lexanp, zot pou trouve kouma sa bann liv la, li danzere. Amen. Trwaziem kiksoz, telman extrememan inportan mintnan, sa liv la, li bizin ena enn loter ek enn kikenn ki'nn ekrir sa liv la, ki tou dimoun kone, se enn kikenn ki mars avek Zezi Kris. Enn kikenn ki, bon, pran lexanp, se mars avek Zezi Kris, Ezai, tou dimoun ti kone li enn profet, Ezekiel, tou dimoun ti kone li enn profet, Zeremi, tou dimoun ti kone li enn profet. Bon, pran lexanp, si nou parl de Pol, tou dimoun dir mwa, bon, pran lexanp, legliz la zordi, nou dir, Pol, li ekrir enn liv. Zot tou pou dakor. Mo dir, Pier finn ekrir, zot pou dakor. Zan finn ekrir, zot pou dakor. Zid finn ekrir, zot pou dakor. Si mo dir Lambert. Hein? Zot konpran mwa? Ki e Lambert? Kisannla sa? Kot li sorti sa? Me Lambert ete an Inde. Kisannla dan Inde? Ki li'nn tande? Non, non, nou pa kapav aksepte enn dimoun ki nou pa kone. Nou pa kone si li swiv la sainte doctrine. Nou pa kone ki kiksoz li fer. Me koman se fait-il ki mo bizin aksepte seki Lambert pe dir? Zot pe konpran mwa ki mo pe rod ale la? Ok, zot pe swiv mwa? Get to kamarad, dir li Lambert. Si enn kamarad apel Lambert, eskiz mwa, si enn kikenn live pe get nou apel Lambert, mo pran lexanp, li sort dan labous nou, nou pena rien avek le Lambert, ni avek le de Lambert, nou sa rien, non, non, nou kontan bann Lambert. Nou tou dir nou kontan bann Lambert. Zot konpran mwa, enn lexanp sa, ok? Katriem, li bizin donn evidans ki Lesintespri finn inspir sa dimoun la. Amen. Mo pran lexanp, si zordi, mo pran lexanp, mo pa per pou dir li, si mintnan, enn liv nou lir, nou trouv Lambert finn ekrir, Lambert finn ekrir, ou kelkepar, kikenn finn ekrir, Lambert finn ekrir, dir koumsa, ok, nou tou nou form bann zarm, nou atrap gouvernman, nou vir li anba la. Eski li inspire di Sintespri? Non. Zot pe swiv mwa? Parski Die, depi komansman, li dir, "Pardonne ton prochain, aimez vos ennemis." Li kontradir kiksoz ki pa bizin. Zot konpran mwa? Ok. Se sa bann kriter ki bann per de legliz finn get sa bann liv la, finn dir, "Non, sannla rantre, sannla rantre, sannla rantre." Zot mem ki finn instal sa dan enn fason bien, e zot osi finn et gide par Lesintespri, e tre probableman, zot finn inspire par bann apot ki donn zot bann direksion ki pou fer ek sa bann maniskri la. Amen. Mo kapav kontigne? Ok. Le livre de apocryphe est maintenant a été rejeté par les pères de l'Église parce que c'est bann literatir. Bann literatir. Ok? Nou pou al get de trwa lexanp. Lexanp, le livre de Sirach ou Ecclesiasticus, chapitre 3, le verset 30. Mo met li laba, nou get li ansam. Get ki li dir. Comme as water, mo lir li an angle, li dir, "As water extinguishes a blazing fire," tann mwa bien, "so almsgiving atones for sin." Mo dir li an franse, swa an kreol, pou bann kikenn ki pa konpran. Parey kouma delo li tengn dife, bann kikenn ki donn bann omonn, zot pardonn zot pese. Get le danze. Savedir enn dimoun, li kapav viv so lavi kouma li viv dan ladilter, li fer seki li anvi, li ale, li devid tou so kont labank, li donn sa tou bann dimoun ki pov. Lerla li dir koumsa, "Mo pese pardone." Se le liv apokrif. Zot trouve kouma li ena bann kiksoz ki li kapav vinn anba la. Me bann per de legliz, kan zot get sa, dir non. Li pa rantre. C'était juste le matin. Gloire à Dieu. Bann-la finn dekouver le liv de Psaume 151. Konbien psaume ena? 150. Bann-la finn dekouver le liv de Psaume 151. E sela li trouv an Izrael, e mo, bann-la finn fer enn sertenn lektir, ena defwa zot permet ki mo kapav gagn akse bann kiksoz mo kapav konpran. Bann-la finn lir, e se David ki finn ekrir sa. E mo dir, me kifer bann-la pa finn inklir le liv de Psaume 151 dan le liv de Psaume? Mo dir zot pourkwa. Zot kapav nek rantre tap The Discovery of Psalm 151. David dir pou limem. Tann mwa bien, ler mo konpran kouma bann per de legliz ti vreman disipline e an lord pou les bann kiksoz rantre. Li pena nanye de mal. David finn ekrir pre anviron 3000 sante, anviron plis. Li ti enn kikenn ki vreman doue dan lamizik e li finn kre mem bann instriman de mizik. Labib finn dir, finn prouve sa. Ok? Mintnan, David finn dir koumsa, le liv Psaume 151, li parl de David. Li dir, Seigneur, se twa ki servi mwa, to'nn tir mwa parmi tou mo bann frer. Seigneur, tann mwa bien la, zot pou konpran kifer bann-la pa'nn met li. To'nn tir mwa parmi tou mo bann frer. Seigneur Dieu, to'nn elev mwa. Mo bann frer ti kapav bel, zot kapav bien, me selman twa to'nn wenn mwa de lwil. Seigneur, to enn Die ki to'nn amenn mwa dan enn oter. Seigneur, to'nn ed mwa. Seigneur, to'nn... Zot trouv kiksoz de mal ladan? Non. Kifer bann-la pa'nn met li? Li sinp. David parl de li tro boukou. To'nn lev mwa, to'nn fer sa, to'nn wenn mwa, to'nn tir mwa parmi mo frer, to'nn fer sa, to'nn fer sa, to'nn fer sa. Ena enn rezon. Se ke azordi, pou mwa, se enn, kan zot pe gete, li paret, Psaume 151, li gagn, me kifer tou sa letan la personn pa finn met li? Me sa kapav servi pou konpran listwar. Me mwa, mo pa dir li ladan. Parski si mo pran enn lexanp, si frer David finn pres le Psaume 151, oh Seigneur Dieu, tu as élevé David, to'nn servi zis David, Seigneur, to pa trouv personn apar David, Seigneur, to zis David, Seigneur, David to'nn wenn li, to'nn swagne, David to'nn elev zis David, David, David. Finalman, bann kikenn sorti dan legliz, mwa, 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 li transmet. Zot konpran kouma sa se pas? Dir bann sekre nou pa pran. Bann sekre nou pa pran. Amen. Le liv de Tobit, 4, verse 10. E ekout mwa, pa al rod sa bann liv la pou al lir, hein. Ale, le liv de Tobit. Regard ki li dir. For almsgiving delivers from death and keep you from going into darkness. Li dir koumsa, kan to donn lomonn, li delivre twa de lamor e anpes twa al dan lanfer. Eski zot trouve ki li, si mo poz li dan Labib la, eski li fer sans? Zot pe konpran? Sa bann zafer la, mo dir zot, fode pa kapav pres sa okenn legliz. Zot ase grandi, e mintnan nou kapav dir zot sa, parski poukwa? Sa pou ed zot pou reflesi ke sa bann liv la, li pa kapav trouv laplas dan sa Labib ki nou pe lir la. Mo kapav kontigne? Ok. Parski le liv de 2 Makabe 12, verse 43 a 45, mo pa pou lir li parski li tro long, mo zis met le tit, 2 Makabe 12, verse 43 a 45, li dir koumsa, priye pou bann mor. Li dir priye pou bann mor. Ok? E nou, on prie pas pour les morts. Amen. Labib kler e dir, il est permis à l'homme de mourir qu'une fois, apre sa vinn le zizman. Mo priye pou li, mo pa priye pou li, pa fer okenn diferans. Ok? Le liv de 2 Makabe 15, verse 12 a 16, li dir, priye pou bann sin ki dan lesiel e demann bann sin priye pou nou lor later. Zot pe konpran? Dir li danzere. Maintenant, ce sont des choses qui n'existent pas. Si mwa demann enn dimoun koumsa dan lesiel, vinn lor later, li dir, nahi, li pa pou vinn ditou. Li pa anvi vini, li pa anvi trouv later mem. E pena okenn kominikasion ki nou kapav kominike enn dimoun dan lesiel, kot li ete. Ok? Enn kikenn, sa finn ouver boukou mo panse, enn kikenn ti al dan lesiel. Kan li al dan lesiel, li pe dibout, Zezi Kris akote de li, se enn vizion ki li finn gagne. Li trouv Mari, lamer de Zezi, pe zwe ek bann zanfan. Li pe trouv Mari, li pe dir, "Get Mari laba." Wi, Zezi dir, "Mari, wi." Mari mem pa kone dimoun pe priye li lor later. Zot konpran mwa la? Li kler, Zezi Kris inn fer li konpran ke Mari mem pa kone ke de personn pe fer li vinn enn idol lor later. Waw! Koupe sa. Pa gagn akse. Mo kapav kontigne? Zot la mem? Ok. Mintnan, avan mo al de lavan, mo zis ouver enn parantez epi mo pou pous enn tipe pou nou kapav konpran, ok? La chose, ce qui est important de savoir, c'est que, mo poz zot enn kestion, me Labib la, linn ekrir tel kantite lepok, linn vinn ziska zordi. Zot pa krwar ena enn ti erer ki bann-la fer ladan? Inn mal ekrir li, inn mal fer li, inn mal kopie li. Me mo pou parl zot azordi, nou tou nou kone ena bann Farizien, nou tou konn bann Farizien, nou tou konn bann Sadiseen. Me ena bann kikenn ki ti vreman ena enn gran valer alepok lontan, se te bann skrib. Ki ete bann skrib a lontan? Tann mwa bien, mintnan nou ena bann masinn de fotokopi. Me alepok lontan, pa ti ena okenn masinn de fotokopi. Ki ti pe fer alepok? Bann la ti pe kopie bann maniskri. Bann maniskri, ce sont des rouleaux du livre. Ok? Bann roulo la, bann la ti pe kopie. Ki bann travay ki bann maniskri ti pe fer, bann skrib ti pe fer? Bann la ti masinn fotokopi lepok. Zot ti enn lot klas, zot ti apar, mi apar, zot pa vinn zwenn dimoun, zot marse, zot pa zwenn parski zot bann kikenn ki vreman, parski zot ti pe tous les Saintes Écritures. Sa pou ed zot, parski boukou de fwa mo ti pran referans lor la. Zot ti bann fotokopi alepok. Ki bann skrib ti ete? Bann skrib ti ete bann kikenn strikteman reliziez. Zot ti zis pou sa, zot. Zot travay zis pou sa. Akoz sa ki Zezi Kri dir koumsa, kan to vini dan maryaz, zot mem premie plas bizin gagne, ale laba. Bizin donn zot premie plas, zot mem bizin vinn divan. Kot to ale, kan bizin donn manze, zot mem vinn laba. Samem Zezi Kri inn ankoler. Li dir koumsa, zot pa kapav fer sa, tou dimoun bizin egal. Amen. Zot ti strikteman reliziez. Deziem, zot ti pe travay selman pou bann transkripsion de bann maniskri. Tann mwa bien, sa pou ed zot boukou. Le livre de Luc 4, verset 17 à 21, kot Zezi Kri finn gagn maniskri. Me mintnan, pou zot kapav gagn plizier maniskri ki sa finn desann ziska nou azordi, tann mwa bien ki sa bann dimoun la ki ti ete. Get zot travay, zot rantre, zot begne. Zot begne, zot pirifie, zot sanz zot linz. Zot ouver le premie maniskri orizinal, zot kopie pa enn lalinn, zot kopie mo par mo, enn par enn. Kan zot fini kopie enn par enn, kan zot tous le mo de Dieu, Yahweh, zot kas zot plim, zot zet zot plim, zot re al pran enn bin, zot retourne. Zot pe konpran mwa? Ki kalite dimoun bann la ti ete? Ok? Kan zot sorti andeor, zot ale, zot sanz enn linz, zot al andeor. Kan zot retourne, zot repran enn bin pou lapirifikasion, resanz sa linz la, rekontign le travay. Ti bann kikenn ki ti pe kopie bann mo enn par enn. C'est-à-dire que la chose qui est importante de savoir maintenant, me eski vremem zot resi fer travay la bien? Li sinp. Zot kone kouma zot resi fer travay la bien? Mo pran sa Labib la. Mo retourn an Izrael. Mo ouver Labib an Zenez, mo konpar li parey kouma maniskri orizinal. Ce sont les mêmes choses. Savedir Labib pena erer dan transkripsion. Zot la mem? Ena plizier, tann mwa sa, mo pou ed zot boukou. Ena plizier Angle ki sanz bann kiksoz. Ena boukou de soz ki zot bizin fer boukou atansion. Tou bann kikenn ki etidie Labib, nou ena plizier Labib ki nou kapav fer, mo apel sa, mo konpare, bann konparezon. Li inportan de savoir. E osi, li inportan de savoir, pou fer lakonparezon, mo bizin retourn dan lorizinn Ebre, pou mo kapav kone lorizinn de se mo. Poukwa? Parski mo pran lexanp, kan letan finn sanze, bann la finn sanz kelke mo. Par exanp, mo pran lexanp New International Version, zot sanz de mo. KJV, King James Version, enn tipe pli pre de lorizinal. Ok? Epi, ena Septuagint, se enn Labib ki kelkepar li pli pre. Epi, ena Latin Vulgate, se Labib ki finn transform lebre pou vinn an latin, epi finn vinn an Septuagint, epi finn vinn an KJV. Savedir kelkepar pa kas zot latet. Kifer mo pa kas zot latet? Mo pou dir zot enn ti moman, parski kelkepar Lesintespri pou mars devan twa, li pou ed twa pou to kapav konpran Labib. Wi. Me selman, si enn kikenn ki anvi etidie profondeman laparol, li inportan kelkepar, rod enn konkordans, swa rod enn, nou apel sa Strong Version, STRONG, li finn dekrir tou bann mo an ebre pou to kapav gagn enn konpran de sa bann mo la. Bon, se te zis an gime. Zot amen, mo kapav kontigne? Amen. Amen. Mintnan, ziska ler zot finn konpran, 5 minit pou termine, zot finn konpran ke Labib se enn revelasion d'enn liv ki Die finn done. Zot dakor avek mwa? Li diferan de tou ninport ki liv. Li finn et inspire, konpile, presizeman par bann kikenn ki Die finn donn lotorite de le fer. Zot dakor avek mwa? E Labib, mintnan, seki nou pe trape dan nou lame, se enn soz, entre guillemets, tann mwa bien, mo pou sanz lemo la, hein, se enn soz ki Die finn donn nou. Me mintnan, tann mwa, mo pran de verse de la parole de Dieu pou fer zot konpran ke le livre de Jean, chapitre 1er, le verset 1, au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Mintnan, konpran mwa le mirak ki Die finn pran sa Labib la pandan de milie dane, de milener, e finn amenn sa azordi dan nou lame, Labib la res parey. Ena bann kikenn ki rod detrir sa. Amen. Ena bann kikenn ki rod detrir, pa finn kapav. Ena bann plas kot bann la pa finn les sa Labib la rantre, me li finn rantre. Me azordi, comment se fait-il? Parski se enn liv mirakilez e pou mwa, kan mo get sa Labib la, tann mwa bien, ce sont pas les papiers. Les papiers, mo kapav desire. Me le kontenans, pou mwa, e mo anvi inport sa, mo met sa dan zot lavi, se Die limem ki parl a nou vi. Amen, amen. Setadir, seki mo pe rod dir, tou bann dimoun, kan zot trap zot Labib akote azordi, se enn liv ki ena gran valer. Amen. Amen. Mo vinn lor la. Mo vinn lor la, li inportan de savwar kouma pou lir mo Labib korekteman. Li inportan. Sa, li inportan, extrememan inportan. Nou koumans relax enn tigit parski nou sort enn tigit dan profon lansegnman. Mintnan nou sorti enn tigit, mintnan, kouma mo pou lir mo Labib korekteman? Trap zot Labib. Apartir de dimans, mintnan, zot pou lir li enn lot manier. Mo trouv laplipar de fwa, sa, se mo Labib, se laparol. Me mintnan, nou bizin lir li enn tipe pli o, parski poukwa? Mintnan, nou konpran kot li sorti. Nou konpran ki li diferan. Nou kone kot li sorti e nou kone ke veritableman, se laparol de Die pou nou. Amen. Amen. Zot amen? Ok. Mintnan, kouma nou pou lir nou Labib korekteman? Premie pwin extrememan inportan, seki pe ekrir, ekrir. Mo bizin apros sa Labib la, pa koumadir lontan mo ti pe aprose. Comment se fait-il enn dimoun li lir Labib, enn lot dimoun lir mem zafer, enn la konpran enn manier, lot la konpran enn lot manier? Mem sapit, mem verse. Se nou lapros anver sa Labib la. Zot amen? Amen. Ou deza trouv enn dimoun pran so Labib, retourn lakaz. Mo pran lexanp, hein, si enn kikenn fer li, li pa enn pese. Me selman li demann to lapros anver sa. Li pran Labib la, li pran, li rant dan lakaz, li kaboy sa. Smatik. Li tom lot kote. Ou deza trouv sa? Non. Ena, on ne sait pas. Posib enn kikenn dir mwa, li trouv enn toutou, on ne sait pas. Me li inportan mintnan, si enn kikenn abitie fer li, on rektifie sa. Nou koumans, ekout mwa. Personn pa pou al ador Labib, hein. C'est l'écriture de Dieu divine. Mo pou vinn lor la, extrememan inportan. Mais aussi, ce sont des choses ke nou bizin enn respe. Se bon? Amen. Mo bizin apros Labib diferaman e tou kiksoz pou sanze. Mintnan, kan to pou lir to Labib lematin, tann mwa bien, to bizin konpran kan to ouver li, se Die ki kapav parl atraver de mwa. Pardon, le Die kapav parl ver mwa. Zot konpran mwa? Wi. Die kapav koz ar mwa la. E se sa ki inportan. Tann mwa bien, ena enn kiksoz ki nou apel rhema, enn kiksoz ki nou apel logos. Rhema ek logos, se kwa? Pa gagn traka mo la, mo pou explik li. Rhema, logos, logos, se lalet, let, sa papie, nou tou dir papie. Ok, papie. Right? Zot deza ouver Labib, zot tris. Kan zot ouver Labib, zot tom lor enn sapit, swa enn verse ki sa pe koz ar zot direk. Amen. Sa se rhema. Mo kapav lir liv la koumadir enn liv zistwar, koumansman ziska lafin. Li pa pou fer okenn lefe. Me kan mo trap liv la, mo dir, Segner, mo apros devan twa, mo krwar ki se to parol sa. Segner, vinn parl ar mwa, donn mwa to bann instriksion, diriz mwa. Mo nek ouver Labib la, mo koumans lir, mo trouv li, lekritir la vinn vivan. Ou deza trouv Labib koumans koz ar ou, mo esper kikenn deza experyans sa. Laparol la, li koumans koz ar ou, ou koumans lir. E dema ou pe lir, ou koumans rant ladan, parski poukwa? Li kaptiv ou. Sa se rhema. Tandis ki mo dir, mwa, Segner, mo priye dan Labib. Nanana, mo lir pou li, mo lir la. Nanana. Sa se logos. Me le rhema, mo telman atansione, mo abitie fer sa. Mo kapav partaz enn zafer avek zot. Kan zot fini priye, lematin zot fini priye, mem leswar, zot ferm zot lizie e zot dir, mo pa dir, nou kapav partaz sa avek zot, zot dir, "Seigneur, me voici, parle, dirige-moi et montre-moi ki mo bizin fer pandan set zour." Est-ce qu'on peut le faire? Lerla kan to pou lir to Labib, pardonn to lennmi. Eh, ouais. Pardonn mo lennmi. Ouais, mo bizin pardonn mo lennmi. Eh, ouais, ça c'est vrai. Qu'est-ce qui se passe? Labib la, li vinn vivan pou twa. Mo pa pou konpran par lakonesans, me mo konpran par Lespri. Lerla sa parol la vinn vivan, le liv Ebre 4, 12. Li dir koumsa, la parole de Dieu est une épée à double tranchant qui sépare l'os et la moelle, l'âme et l'esprit. Parol la transe e li tous to lavi. Zot amen? Dir nou apros li diferaman. Zot konpran se kwa logos ek rhema? Logos, se zis let, ou pe trap papie la, ou pe. Rhema, se ki Labib la koz avek mwa. Ok? Mo toultan rapel enn ti temwagnaz vit e pase, kot ti ena enn sitiasion kot vreman ti boulversan, e mem kelkepar, e ti ariv le moman kot mem le komiser ti vini, e kelkepar, kan tousala pe fonksione, pe vire, mo enn fles inn vinn anver mwa, tou dimoun pe get zis mwa. Mo retourn lakaz, e sete enn moman kot vreman mo retourn lamezon, kan mo retourn lakaz, mo fini priye, mo ouver Labib. Sete leswar, mo fini, mo ale, mo fini sort travay tar, mo nek bwar enn ti dile, mo nek ouver Labib. Li dir, set parol, demann to pou esape kouma enn zwazo sorti dan enn file. Mo nek pran sa, mo nek, mwa, mo gagn sa, mo nek blok anplas. Mo nek deklar sa dan mo lavi. Boum! Landime matin, comme si rien n'était. Efase, mo dir, oh, pro. Rien n'était. Parce que pourquoi? La parole est une puissance. Tout ce que je veux dire, la parole est une puissance. La parole est une puissance. Amen. Pa lir Labib kouma enn lagazet, please. Lir Labib kouma Dieu pou koz avek twa. Deziem, demann led du Saint-Esprit parce que nous sommes limités. Demann, kan to pou lir Labib, demann led du Saint-Esprit. Nou apel sa proses la iliminasion. Mo kapav 10 fwa lir mem sapit, me selman kan mo demann led du Saint-Esprit, mo trouv li kouma Bondie anvi fer li trouve. Nou apel sa liliminasion. Trwaziem, ena bann lwa bazik. Zot kapav donn mwa 5 minit avek zot, se posib? A la mezon, se posib? Amen. Gloire à Dieu. Bann basic rules. Premie, se ke lir li kouma dir to lavi depann lor la. Amen. Amen. Lir li kouma dir, sa to dernie souf la. Mo pou bizin tank mo pa lir, kouma dir, lir li kouma dir to lavi depann lor la. Deziem, lir li kouma dir to anvi sanze. Amen. Mo pran lexanp, parey kom Labib dir koumsa, deor le manter, deor le ipokrit, deor le manter, deor le ipokrit. To manter, to ipokrit mem, deor le manter, deor le ipokrit. Non, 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 non. Non, non, ek lir li kouma dir pou sanz twa. Ki savedir manter? Mwa enn manter, wi, mwa enn manter. Segner, mo demann twa pardon, mo pa pou koz manti. Segner, mwa enn ipokrit, arete, arete ipokrit, ase. Segner, to parol dir, deor bann manter, bann ipokrit. Zot konpran kouma li fer? Lir li kouma dir to anvi sanze. Amen, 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 amen. Trwaziem, pa sanz li, li ki bizin sanz twa. Amen. Pa sanz Labib, Labib ki bizin sanz twa. Katriem, li sinp, nou aprann sa. Met an pratik. Zot ete tro konsantre, met an pratik. Pran li e met li an pratik. Amen. Mo terminn sur cela. Donn mwa 5 minit, mo termine, mo pran enpe letan pou explik komansman. Donn mwa 5 minit, mo termine. Kouma mintnan pou lir Labib? Ok, apartir dozordwi, zot kapav par zot mem, pa bizin frer Ervin montre zot kouma. Non, non, non. Zot kapav lir Labib. Kouma? Bann zanfan. Bann zanfan, kouma zot kapav lir Labib? Mo finn klas li an trwa. Bann zanfan, zot koumans apartir de liv de Jean. Epi zot al dan bann Levanzil. Epi zot al dan bann epit, e osi zot lir le liv de Psaumes et de Proverbes. Mo redir, lezanfan, nou koumans par le liv de Jean e les quatre évangiles. Nou lir les épîtres, nou al dan le liv osi de Psaumes e osi de Proverbes. Mo kapav kontigne. Bann ansien, zot pare? Konbien ansien ena la, lev lame? Mem lakaz, lev lame. Bann ansien, nou lans zot enn challenge. Zot pre pou sa challenge la, tou ansien? Pa li sa, ou ena seve blan ki bann ansien. Gloire à Dieu. Bann ansien, nou lans zot enn challenge. Zot pre? Zot pre pou fer sa? Dieu permet, Par lagras de Die e par lapwisans di Sintespri, mo'nn deza fer li a plizier fwa. Koumans lir de Zenez ziska Lapokalips. Lir liv la net. Enn challenge. Amen, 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 amen. E nou lans enn challenge lor sa legliz la. Zot pre? Ziska lafin lane, desam, le 31 desam, nou lans enn challenge a tou bann ansien. Zot lir Zenez ziska Lapokalips. Amen. Seki dir wi, wi, seki dir non, non. Que ton oui soit oui. Amen. Que ton non soit non. Amen, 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 amen. Et toutes les choses viennent du, donc, bien ça. Toutes les choses en dehors de ça viennent du diable. Enn challenge, nou lir apartir de Zenez, nou lir, nou ale, nou manz ar li, Zenez, Exod. Nou ale mem, nou ale mem Psom, Proverb, nou ale mem ziska Lapokalips. Kapav fer li? Amen. Pa tro tar, non, non. Amen. Ale, enn challenge sa. Ale, mwa pe dir zot enn mwa. Nou ena ziska desam. Nou ena 6 mwa, 7, 8 mwa. Me, zin, zilye, out, septam, oktob, novam, desam. 8 mwa. 8 mwa, se boukou. Ok? Nou ale, les nouveaux convertis. Bann nouvo konverti, kouma nou fer enn plan de lecture? Nou lir le livre de Jean, koumans par Jean, Matthieu, Marc, Luc, Actes des Apôtres, les Épîtres. An mem tan ki zot pe lir enn, de, trwa sapit, ekout mwa, kan nou fer lecture de la Bible, mo pa pe dir lir enn verse par zour. Aret sa. Li pou fer zot boukou ditor. Si zot koumans enn verse par zour, manz enn bout laminn dipin par zour. Li parey. L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Ou bizin manz omwin, minimum, mo donn enn regleman selon laparol. Enn regleman de 12 sapit par zour ki fer anviron 1 er tan. Li pou ed zot boukou. Mintnan, si nou donn antibiotik trwa fwa par zour, pe pran enn fwa par zour, se pa dokter la ki atann. Li bien pou ou. Amen, amen. Zot konpran mwa? Amen. Mintnan, li inportan de lir Labib, parski se zot repa spiritiel. Mo kapav kontigne. Bann nouvo konverti, zot pou lir le livre de Jean, Matthieu, Marc, Luc, Actes des Apôtres. Setadir zot lir anviron 5, 5, 5 sapit, zot ale. E zot lir de sapit de Psom, swa de sapit de Proverb, swa nou met enn formil, li sinp. Zot lir de sapit de Lansien Testaman. Mo pran lexanp pou kapav explike, zot lir premie Zenez, deziem. Lerla zot vinn lir 1 Psom, premie, deziem. Zot lir Proverb 1 e 2. Zot lir de nouvo sapit de Nouvo Testaman. Zot fer li toulezour. Se bon? Se enn kiksoz. Mintnan, tann mwa bien. Mo pran lexanp pou zot kapav konpran. Ena enn nouritir spiritiel. Si plis ou manz sa manze spiritiel la, pli ou lam pou grandi. Wi. Mintnan, li koumadir, li donn nou enn pie, ena enn mang lor la. Gete ou ki kantite mang ou manze. Pli ou pou manz sa mang spiritiel la, pli ou lam pou grandi. Si ou pou manz enn, pran enn mang, ou koup li par 12, ou manz enn bout mang par enn semenn, pa vinn bien. Zot lamem, frer, mo pa gagn letan. Ou kone, se enn dialog, mo terminn sur cela, just downloaded from heaven. Enn kikenn enn fwa ti koriz mwa lor la. Li dir mwa koumsa, pena personn ki gagn 25 er tan. Pa existe. Tou dimoun ena 24 er tan. Me kouma enn mem dimoun ena 24 er tan, li konn balans so letan, ena dimoun ena 24 er tan, li pe perdi so letan. Tou dimoun ena 24 er tan. Mintnan, se a ou de trouv letan pou lir. Li sinp. Mwa, mo trouv li pou mwa, mo dir zot fran. Dan ler manze, mo manz mo dipin, mo manz mo lot manze la, si Amen, amen. Ena mo manz doub manze. Se mwa, mo vant pa pou vinn gro. Zot pe konpran mwa ki mo pe dir? Amen, amen, amen. Mo gagn ti letan pou asize, pou respire, ena Labib dan mo loto devan, ena Labib par deryer, ena Labib dan biro. Kot ou pou ale pou trouv enn Labib? Mo nek kretien, mo nek ouver. Se ou ki bizin trouve pou lir. Amen. Mo kone sa finn agas boukou dimoun, me selman azordi se laverite. Se laverite ki pou afransi zot. Pli zot lir le komannman, e mo pou et fran, mo terminn sur cela, nou met nou dibout, nou va rann gras. David dir, "Je devance des veilles pour méditer ta parole." David pa ti pe dodo, David ti ladan. Et le succès ki David finn fer, ce sont des grandes choses. Et si to anvi resevwar le sikse, li finn dir, lir Labib. Amen. Amen. Tous to kamarad, dir li, lir Labib. On termine aujourd'hui. Nou met nou debout ce soir. Zot eskiz mwa, mo pran enn ti letan, enn ti 10 à 15 minutes en plus. Me mo finn termine aujourd'hui cela. Et aujourd'hui, on va rendre grâce à Dieu aujourd'hui, seki nou kapav konpran. On va dire Dieu merci dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Papa, dans le